Жегусов Гаврил Дмитриевич олунньу уон күнүгэр 1912 сыллаахха Таатта оройуонун Дьиэбэгэнэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха Арҕаа Белоруссия Белосток куоракка прокурор көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбитэ. Онно бэс ыйын 22 күнүгэр Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕаламмытыгар түбэспитэ. Кини хаста да кыргыһыы хонуутугар киирэн тахсыбыта, иккитэ улаханнык баһаран, төһө да баһардар байыаннай сулууспатын тохтоппотоҕо. Сэрии кэмигэр армия байыаннай прокурор көмөлөһөөччүтүнэн, старшай следователинэн үлэлээбитэ. Сэриигэ көрдөрбүт хорсун быһыыны иһин элбэх наҕараадалаах. Боевой Кыһыл Знамя, Кыһыл Сулус орденнар уонна медаллар. 1944-47 сыллардаахха байыаннай прокурор көмөлөһө следователинэн Кривой Рог куорат байыаннай прокуратураҕа көмөлөспүтэ. Саха байыаннай юриһа, сэрии кэнниттэн дойдутугар төннүбэтэҕэ. Харьковтааҕы юридическай институту бүтэрбитэ. Куорат Красноярский куорат тимир суолун трансметтер прокурорун үлэлээбитэ. Гаврил Дмитриевич Улуу Кыайыыны уһансыбыт киһи буолар. Кинилэр биһиги олохпут эйэлээх буоларын иһин хааннарын тохпуттара. Улуу Кыайыы биһиги быйыл 76 сылын бэлиэтиибит. Мин аймаҕым Гаврил Дмитриевич Жегусов аатынан киэн туттабын, ытыктыыбын уонна махтанабын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин аатым Сивцев Милан, Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэбин. Билигин кылгастык хос эһээм туһунан кэпсиэм. Мажотов Роман Иванович 1910 сыллаахха Тыараһа нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кыра саһаарыгар кыһынын тоҥон, сайынын буһан от-мас үлэтигэр эриллэн улааппыта. Тулуга суох санаалаах дорҕоон куоластаах эдэр уолу оччотооҕу салайар үлэҕэ аттарбыт Матвей Турнин кыһыл партизан Матвей Чохчоонов сөбүлээн көрөннөр 1928 сыллаахха Чөркөөххө аҕалбыттара. Роман ити дьыл комсомол чилиэнэ буолбута. Үлэлии сылдьан Күөдүк холкуоска быыбарынан председателинэн буолбута. 1934-1935 сылларга Саха национальнай оскуолатын бүтэрэн бүтэрэн младшай командир званиетын ылбыта. Үөрэх кэнниттэн оройуоннааҕы байыаннай остуол сэбиэдиссэйинэн уонна физкультура кабинетын председателинэн үлэлээбитэ. 1945 сыллаах от бүтүт күнүгэр Советскай армияҕа ыҥырыллар локсу сурук туттарбыттара. Москва анныгар сэрэлэһэ сылдьан улаханнык оһолонон госпитальга киирбитэ. Эмтэнэн баран Роман Ивановиһы Илиҥҥи фроҥҥа ыыппыттара. Онно кини Японияны кытары сэриилэһэр. Бойобуой суола маннык этэ: Гоби, Хинган, Хайлан, Чанчунь. 1914 сыллаахха от ыйыгар Кыһыл Сулус орденынан биэс бойобуой мэдээлинэн наҕараадаланан дойдутугар төннөн кэлбитэ. Дойдутугар кэлэн түөрт оҕолонор, 16 сиэннэнэр, билигин хас да хос сиэннээх. Хос-хос сиэннэрдээх Биһиги Роман Иванович хос сиэннэрэ кинини киэр туттабыт, кини аатын ааттыахпыт диэн эрэннэрэбит. День Победы! Биһиги бэйэбит Новгородова Комнара Саввична Чурапчы алдьархайын дьиҥнээх туоһута буолар. Кини сэтинньи 25 күнүгэр 1930 сыллаахха Чурапчы оройуонун Кытаанах нэһилиэгэр холкуостаах дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Аҕата Сидоров Савва Егорович холкуос бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьан Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриитэ саҕаланаатын кытта бастакы хомуурга түбэһэн уоттаах сэриигэ ыҥырыллан барбыта уонна сураҕа суох сүппүтэ. Онон ийэлэрэ Мария Ивановна түөрт оҕотунан бал дьархайы соҕотоҕун көрсүбүтэ. Тыһыынча 902 сыллаахха күһүөрү Чурапчы үрдүнэн хоту көскө бараҕыт диэн ыар сурах тиийэ көппүтэ. Урукку салалта фроҥҥа балыктаан көмүһүтээххиттэн быйаҥнаах, балыктаах, Кэбээйи, Эдьигээн уонна Булун улуустарыгар бараҕыт диэн иһитиннэрбитэ. Төрөөбүт алааспытын арахсар сарсыардабытыгар ытаһыы-соҥоһуу элбээбитэ. Халҕаннарын баһынан баттатан холкуос дьоно кэннилэрин сайыспыттыы көрөн хаалбыттара. Хомойуох иһин сорохторго арахсыы тиһэх чааһа этэ. Кыра оҕолору уонна кырдьаҕастары мас көлүөһэлээх оҕус сэлиэгэтигэр олордон өр да өр айаннаан мас Аллараа Бэстээҕи буолбуппут диэн эбээбит ахтыытыгар суруйан хаалларбыт. Эбээбит бииргэ төрөөбүттэринэн саамай кытыы Лаптевтар муораларын биэрэгэр Булуҥ улууһугар тиийбиттэрэ. Хоту дойду сирэ олус тыйыстык көрсүбүтэ. Ярославскай аатынан холкуос дьонун Быков тоҕойуттан салгыы мас сыаларга олордон Трофимовскайга утаарбыттара. Онно тиийэн хаптаһынтан оҥоһуллубут бараактарга олордубуттара. Кими да аһымматахтара, тымныы түһэрин кытта хаан да харахтаабатах улуу байҕалыгар киирэн балыктыыларын модьуйбуттара. Манна саҕаламмыта эрэйдээх кыһалҕалаах олохторо, аччыктааһын, хоргуйуу, тоҥуу-хатыы, өлүү-сүтүү хас биирдии алаас ыалын олоҕун аймаабыта. Кыһын үөрэнэр саастаах оҕолору хомуйан Тумат сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэттэрэ ыыппыттара. Кыһын күн тахсыбыт күн сиригэр чүмэчинэн уоттанан сырдыгы ылан үөрэммиттэрэ. Сайынын барыларын муораҕа илдьэ баран балыктаталлара. Ярославскай аатынан холкуос дьоно 1998 сыллаахха ахтылҕаннаах төрөөбүт Чурапчыларын борон булбуттара. 2017 сыллаахха Чурапчы көһөрүллүүтүн 75 сылын туолбута. Атырдьах ыйын сөрбөһүс, балаҕан ыйын бастакы күннэригэр Демьян Бедный теплоходунан Аллараа Бэстээххэ Бээйи Эдьигээн Булуҥ, Аллараа Бэстээх маршрутунан Өлүөнэ өрүспүт устун кэриэстэбил айан тэриллибитэ. Бу айаҥҥа барыта 193 киһи, көһөрүллүү кыттыылаахтара, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ уонна аймахтара сырыттыбыт. Биһиги бэйэбит Коммунара Саввична бииргэ төрөөбүттэнэ, хоту күһүгү сылдьыбыт сирдэнэн эбээбит сырдык аатыгар сүгүрүйэн бу кэриэстэбил айаҥҥа баран кэллибит. Эбээбит сиэннэрэ Чөркөөх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Тарас Новгородов уонна мин бу айаҥҥа дакылаатынан кыттан, эбээбит күһүгү тиийбит сиригэр Быков мууска тиийэн, хоһоон ааҕан, элбэх көрсүһүүлэргэ сылдьан, элбэх сэдэх матырыйаалы хомуйан ааспыт дьиҥ кырдьыгын биллибит, көрдүбүт. Тохтообот хоту улуустарбытыгар Чурапчы алдьархайын кэпсиир мемориалларга, пааматынньыктарга тыыннаах сибэкки уурдубут. Биһиги бэйэбит Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылааҕа Коммунара Саввична эһээбитинэн Иннокентий Тарасевичтыын ыал буолан, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, өйдөһөн, урууланан, эйэ-дэмнээхтик 49 сыл олорбуттара. Үлэни эрэ өрө тутан, оҕолорун үөрэттэрэн, ыал оҥорон, дьиэ тутан, сиэн көтөҕөн, сирдээҕи олох дьолун билбиттэрэ. Биһиги сиэннэрэ, эбээбит олоҕун ааспыт олоҕун үөрэтэбит, чинчийэбит уонна кэпсиибит. Мин хос эһэм Харлампьев Софрон Васильевич 1998 сыллаахха Таатта үөрэнэн Дьүлэй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1929 сылтан Кыһыл Ханньас колхуоска үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха Чурапчытааҕы холбоһуктаах военкоматынан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан Чита куоракка 1032 стрелковай полкаҕа ыҥырыллыбыта. Японияны утары сэриигэ Хайлар куораты босхолооһуҥҥа кыттыбыта. Уоттаах сэрииттэн 1946 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. 1947 сылтан тракториһынан, моториһынан, хачыгаар машиниһынан үлэлээбитэ. 22 сыл холкуоска, сопхуоска тракторист, пилорамщигынан үлэлээбитэ. Мин хос эһээм наҕараадалара Германияны кыайыы иһин, Япония кыайыы иһин элбэх бочуоттаах грамоталардаах уонна мэтээллэрдээх. Мин хос эһээбинэн киэн туттабын, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Мин эһэм үлэ тыыл бэтэрээнэ Степан Васильевич Халгаев 1931 сыллаахха Андреев аатынан холкуос Ойуун ууһун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Ийэтэ биир састааҕар өлбүтэ. Эһэбин кыра эрдэҕинэ куобах тириитигэр сулаан ытык таҥаһа алааска эһэтэ тымтайга сүгэн аҕалбыт. Онон эһээм олох кыра сааһыттан тулаайах буолан ыалтан ыалга иитиллибит. 9 сааһыгар Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыт. Ким үлэлиир, ол аһыыр. Оччотооҕу кэм лозунан 9 сааһыттан улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээбит. Кэпсэн хаалларбытынан аһыыр луоскаларын этэрбэстэригэр укта сылдьаллар эбит. Туох баарынан аһыыллар, сүрүн астара тар эбит. Холкуоска окко фермаҕа үлэлии сылдьан тракторист буолбута. Хас да пятилетка кыайыылааҕа. Харбалаах бөһүөлэгин тутуспута, кэлин олохтоох народнай театр артыыһа буолбута. Наҕараадалара 1941 1945 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх мэтээллэринэн Тыа хаһаайыстыбата министерствотын Бочуотунай грамотата, кэргэннээх, элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх. 2007 сыллаахха өлбүтэ. Ким да умнулубат, туох да умнулубат. Мин хос эһээм Жерготов Егор Павлович. Егор Павлович Жерготов Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, гвардия лейтенана, Кыһыл Сулус орденын кавалера. Мин хос эһээм Егор Павлович 1920 сыллаахха ыам ыйын алта күнүгэр Тыараһа нэһилиэгэр Таатта улууһугар төрөөбүтэ. Кэргэнэ мин хос эбээм Татьяна Семеновна 1928 сыллаахха төрөөбүтэ. Кинилэр 12 оҕолоохтор уонна мин эһээм Елфидифор бэһис оҕонон 1961 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Тыараһа сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэммитэ. 1937-39 сылларга Якутскайдааҕы техникуму бүтэрбитэ. 1939-41 сылларга Якутскайдааҕы икки сыллаах юридическай школаны бүтэрбитэ. Кини 1941 сыллаахтан прокуратура отделыгар следователинэн үлэлээбитэ. Сэриигэ олунньу онус күнүгэр 1941 сыллаахха Ленскэй куоракка следователинэн үлэлии сылдьан тылланан Киренскэй военкомунан ыҥырыллыбыт. Жерготов Егор Павлович Украинскай фроҥҥа сэриилэспитэ. 291 стрелковай полкаҕа 125 минометнай батареяҕа взвод хамандыырынан сылдьыбыта. Европа, Румыния, Венгрия, Австрия, Чехословакия куораттарын босхолоспута. Кини элбэх наҕараадалардаах. Сэрии кэнниттэн этэҥҥэ эргиллэн кэлэн следователинэн, адвокатынан, юриһынан уонна Таатта лесхоһугар өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Кини тапталлаах Чөркөөҕүгэр Кыайыы күнүгэр элбэх парааттары салайан ыытар этэ. Мин хос эһээбинэн киэҥ туттабын. Одуулабын Чөркөх орто оскуолатын сэттис кылааһыгар үөрэнэбин. Эбээм Неустроева Варвара Никитична туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Неустроева Варвара Никитична 1923 сылга төрөөбүтэ. Кыра сааһыттан тулаайах буолан үөрэммэтэх. Уон сааһыттан колхоз бары үлэтигэр үлэлээбит. Аҕа дойду Улуу сэрии саҕаланыытыгар кини 17 саастаах эдэркээн кыыс оҕо туох баар үлэҕэ барытыгар, окко мас саһаанар, бурдук үлэтигэр уонна да атын үлэҕэ дьахтар эр киһи үлэтэ диэн араарбакка хара көлөһүнүн тохпута. Сэрии бүппүтүн туһунан ыһыы үлэтигэр сылдьан истибиттэр. Сэрии кэнниттэн фермаҕа үлэлээбит 1951 сылтан доруобуйатын туругунан тохтон балыыһаҕа санитарканан, поварынан 1974 сылга диэри үлэлээбитэ. Ытыктыыр эбээбит 95 сааһыгар бу олохтон барбыта. Мин эбээм Марианна Семеновна эһээтэ Сокольников Николай Антонович 1912 сыллаахха төрөөбүтэ, Молотов аатынан колхозка үлэлээбитэ, бурдугу таһарга көмөлөспүтэ, 1942 сыллаахха армияҕа ыҥырыллыбыта особо лыжный дивизияҕа 1943 сыллаахха госпитальга сыппыта Смоленскай областька. Сотору буолан баран өлбүтэ. Сокольников Николай Антонович быраата 1920. биир сыллаахха төрөөбүтэ, 1942 сыллаахха армияга ыҥырыллыбыта, Свяһа арахсыбыта, аймахтарын кытта 1943 сыллаахха сурук кэлбитэ, сураҕа суох сүппүтэ диэн. Общайа Сокольниковтартан биэс Сокольников барбыта уонна өлбүтэ. Ким да умнубатах, ким да умнуллуоҕа. Мин эһэм Аржаков Илья Петрович 1902 сыллаахха атырдьах ыйыгар Таатта оройуонун Дьэбикин нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини Сталин аатынан холкуоска үлэлээбитэ. Кыһыл Армияҕа 1904 сыллаахха атырдьах ыйыгар Чурапчы холбоһуктаах военкоматыгар ыҥырыллыбыта. 1945 сыллаахха дойдутугар төннүбүтэ. Забайкальскай фронт бион сэттис дивизиятыгар аҕыс мотострелковай полкатын саллаата. Кинилэр чаастара Монголия сиригэр тыйыс айылҕалаах Тамтик-Булак куоракка турбута. Онно байыаннай ыскылааттары харабыллыыллара, ирдэбил да кытаанаҕа. Кырдьаҕас өттө наар харабылга туран тоҥоллоро-хаталлара. Японияны кытта сэрии. 1945 сыл атырдьах ыйын тохсус күнүгэр чаастарын аҥаара фроҥҥа барбыта. Үгүс киһи сэрии толоонугар охтубута. Илья Петрович икки сылтан ордук сулууспалаан 1945 сыллаахха күһүнүгэр дойдутугар эргиллибитэ. Кэлин Сталин холкуоска сылгыһытынан, биригэдьииринэн, сэбиэккэ хаһаайыстыбаннай сиэксийэҕэ, ыһыы-хомуур үлэтигэр таһаарыылаахтык үлэлээн стахановец үрдүк аатын сүкпүтэ. Кэлин Чөркөөххө тахсан баран саһыл ферматыгар, оскуолаҕа, кулуупка кочегарынан үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Эһэм наҕараадалара: Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх ордена, Японияны кыайыы иһин, Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар үлэҕэ килбиэннээх.